ша гӀийбат, бухӀтан, аманат. И хӀуманаш даккхий хӀуманаш ду-кх уьш тахана. И аманат лардар бусулба стеган сифат ду, аманат дохадар мунафикъ сифат ду. ТӀаккха бухӀтан, гӀийбат дар бусулба стеган сифат дац иза. ТӀаккха иза даккхийчарах къинош ду уьш, даккхийчарах къинош ду, цундела, амма гӀийбат динера аьлла, цуьнца гергарло дӀахадо деза аьлча, цхьа вовшах доьзна хӀуманаш дац-кх уьш. Тахана гергарло дуьйцу, да, кӀант, йиша, ваша, то есть бехке болу нах эр ду-кх вай, бехке болчу нахаца гергарло лело дезаш ду, цара, масалан, бухӀтан динера аьлла, я, масалан, цара хьан аманат лар ца динера аьлла, цаьрца долу гергарло дӀа а хадийна, хьо генавала веза аьлла хӀума дац. Цхьа а шеко яц цу нахаца, царна дарба дан а деза. ТӀаккха, масалан, ахьа гӀийбат я бухӀтан дина аьлла, ахьа цаьрца, масалан, бойкот эр ду-кх, бойкот хӀоттийна, масалан, иза хаам бина. ТӀаккха хьо бухӀтан дечуьра саца ма сеццехь цхьаъ дийр ду ас, масалан, гергарло меттахӀоттор ду ас аьлла. Иштта хӀума дан йиш юй аьлча, дан йиш ма ю иза, амма цара хьуна бухӀтан динера, гӀийбат динера аьлла, дино хьуна цхьа. Соьца цаьрца гергарло леладан оьшуш дац хьуна, хьай хӀо цунах дӀаваха мегар ду хьуна аьлла хӀума дац цигахь. Амма и къинош шаьш даккхий къинош ду уьш. Иза аманат лар ца дар доккха къа ду. ТӀаккха, хӀунда аьлча иза мунафикъ сифат ду. ТӀаккха гӀийбат, бухӀтан дар а даккхийчарах, то есть матта царна деш долу даккхийчарах къинош ду уьш. ГӀийбател ду, бухӀтан кхин а доккха ду, бухӀтан тӀе харцо кхоллар ду. ГӀийбат дерг дийцар ду. То есть хьоьх дерг дийцар, иза гӀийбат ду. Хьан букъ тӀехьа хьуна ца дезаш долу къамел царна, хьуна ца дезаш долу хӀума дийцар ду. Цунах гӀийбат олу вайна ма хаара.